Tosielämää vai todella vinksahtanutta fantasiaa, sitä ihmeteltiin korealaisrobottien esittelytilaisuudessa. Kustaan kartanon uusien hoitajien suurilla silmillä ja hassuilla hatuilla on tarkoitus pehmentää kylmän tekniikan aiheuttamaa torjuntaa. Se liittyy tähän aasialaiseen kulttuuriinkin osittain, mutta myös siihen, että ne eivät olisi pelottavan näköisiä. Että näähän on huomattavan ystävällisen näköisiä ja tekniikkaahan liittyy aina pelkoja. Vasen käsi sivulle, oikea käsi sivulle. Muistia ja liikuntakykyä virkistävässä robottijumpassa pysyivät hädintuskin mukana edes nuoret korealaisteknikot. Eikö olekin vähän haastavampaa? Tiedän, että pystyt siihen. Ikäihmiset ovat kokeneet pelit ja leikit sekä kiinnostaviksi että uuvuttaviksi. Heikkokuntoisimmille ne ovat olleet aivan liikaa. Se vaatii hirveästi keskittymistä. Sitä nimenomaan. Asukkaiden munamieheksi ristimä robotti maksaa vain $10,000, huomattavasti vähemmän kuin vaikkapa hoitajan vuosipalkka. Sosiaalijohdon mukaan säästöistä ei kuitenkaan ole kyse, eikä ihmisiä aiota korvata koneilla. Vähiinkäyvä henkilökunta yksinkertaisesti tarvitaan välittömään hoivatyöhön. Tämä on yksi varteenotettava vaihtoehto katsoa, että miten me voidaan meidän omaa henkilökuntaa sitten vapauttaa muihin vanhusten kanssa tehtäviin toimintoihin, jos robotit voisivat esimerkiksi heitä viihdyttää ja järjestää ohjelmaa. Myös epäileviä äänenpainoja kuuluu. Onko sellainen huolenaihe, että pikkuhiljaa tällaisilla elektronisilla leluilla korvataan ihmiset? Pahaa pelkään, että se on tulevaisuutta. Mutta jos se kerran auttaa meitä vanhoja pitämään muistimme tallella ja muistamaan asioita, niin hyväksytään robotitkin. I Aarhus har en gruppe robotter indtaget et ældrecenter. De skal styrke de ældres evne til at koncentrere sig og huske bedre. En helt ny industri inden for velfærdsteknologien, hvor robotter kan afløse mennesker. Silbert ligner noget fra Star Wars. Men hvis den virker som forventet, bliver kvinden her bedre til at huske. Aarhus Kommune er gået sammen med et robotudviklingsfirma i Korea. Man vil se, om robotterne kan bruges til hukommelsesstimulering i den danske plejesektor. Der er jo ingen tvivl om, at det kommer. Vi bliver flere og flere ældre, og det er nok vejen frem. Efter de første spæde forsøg ser det lovende ud. Til at begynde med var de ikke så koncentrerede om de her øvelser. Men jeg skal da lige love for, at nu bruger de hjernevindingerne, hver gang de kommer herind. Her kører Silbert først en tur på det ternede gulv. Derefter skal deltagerne styre den igennem samme mønster. Og det er faktisk ikke helt let. Her, der kræver det, at du er fuldt koncentreret. Og det kan jeg godt se i sin dagligdag, at det er godt at kunne øve sig i at være fokuseret på nogle enkelte ting. Så det smitter af også i dagligdagen? Det er jeg helt sikker på, at det gør. Her er det et program, hvor deltagerne både skal huske tal og følge en bestemt rytme. Så det er noget, der kan bruges? Ja, det tror jeg egentlig godt, det er. Jeg i hvert fald tror jeg bliver lidt bedre sådan til at huske tal og sådan noget, ja. I kommunen er man overbevist om, at vi kommer til at se mere til robotter i plejesektoren. Vi kommer til at lave en ret hård prioritering af, hvordan vi vil bruge de ressourcer, vi har. Og det her er en forholdsvis billig måde at lave en målrettet træning på. Og så kan vi jo så bruge de ressourcer, det her frigiver, målrettet på steder, hvor man ikke kan erstatte det med teknologi. Nogle af deltagerne mener faktisk, at robotterne kan være med til at sikre dem et mere værdigt liv, hvis de i fremtiden skulle blive handicappede. Bare sådan noget som et toiletbesøg, det ville være grænseoverskridende for mig, hvis jeg ikke kunne gå på toilettet selv. Jeg ville virkelig gerne, hvis der kunne være nogle hjælpemidler, som kunne hjælpe mig, hvis jeg kom i situationen. Forsøget kører foreløbig frem til februar.